Berebak nya lebuh dirandau media, Premier Sarawak madah ke anugerah The Order of the Rising Sun Gold and Silver Star diberi perintah Jepun ngagai ia ukai semina basa ngagai ia aja tang ungkup selampur negeri Sarawak. Ku ia pengawal meri anugerahnya megak mandang ke ngaku polisi ke di Pejalai Sarawak kelebih lagi bak sektor kuasa. Dan ini adalah anugerah bukan untuk saya tetapi untuk negeri Sarawak di mana dunia telah mengiktiraf dasar-dasar yang telah dibawa oleh Sarawak. Khasnya dalam sektor tenaga di mana kita telah menekankan sektor hidrogen dan juga tenaga yang boleh diperbaharui di mana Jepun adalah rakan kita dalam kita apa, meneroka teknologi-teknologi baru. Dan makanya kuya pengawal mari anugerah tu mandang ke polisi low carbon footprint ti dipejalai ke Sarawak pelak dia aku menuanya. Ia nyemetak madah basari Jepun ti udah jauh mansang dekat negap ke agi penduduk Sarawak bak nyerungkai teknologi moden ti nyungka ekonomi mayar itu. Ia andal ari akunya Sarawak ulih ngeremai tanggung pengawal enggau cakah agi kelebih ia bak pengawal nyerungkai teknologi moden dikena nyungka ekonomi dunia hari. Ke penemu mayuh, Datuk Petinggi Abang Zohari Tuai Menua Keterubah Hari Sarawak nerima anugerahnya ti diberi kena 11 November tu di Tokyo.